Hai, sakantinan pringnam. Nisoenggipa sakantikon angni Sengran Skosangma YouTube channel-ona ka·srokpile rimchaksoa. Da·alni video-de ian ong·gen mo. Na·simang ia channel-ko nienga mo. Da·alni video-de ian ong·gen. Na·simang iako nikronga mo pangnan. Ia server connection fail mo. Sakantini phone-on ian dake nakata. Anga chanchia, gimik bang·bata manderangan iako first nika ong·ode haida nervous ong·naba donga. Mai bobo songjokko nimna. Indakemna anga indake aganatnaba donga. Aganatna nanggen. Pringni mo, 7 baji, 8 baji, 9 baji, 10 baji. Iarangni somoio basakobade ian dake nakatnaba donga mo, server connection fail. Indiba 11, 12 bajirangode namaijok mo, open ka·na man·aijok. Vestige online shopping ong·jamaina, Vestige POS ong·jamaina mo. Na·simang iana mamung jajrengna nangjawa, iade server gimikchinide, bang·batan angna call ka·e sing·eta. Angni phone-de ian dake nakatenga, open ka·na man·ja nimna. Nang·ni phone mangmang ong·jane. Gimikchaniade ong·gene. Vestige-ni distributor gimiknan ikode nangchongmota ia video-kode, dal·gipani ong·bo, chongipani ong·bo mo. Gimikon iade indake nakataigen. Uni gimin na·simang ia video-ko share ka·chongmotbone. An·tangtangni maibarangna share ka·bo. Dikimna indake ong·gen. Na·simang ian dake nakatgen mo. Ian dake nakatode mamung kenani dongjawa mo. Bang·bata manderangan angchi call ka·e sing·etgiparang bang·a. Iani gimin. Angode man·jaia nimna. Nang·osan ong·ja, ian dake nakatjokode ma·siabojok. O, server namjaenga. Gimikchinide. Gimikchin man·jawani ma·siabojokne. Una agre anga gipin tala datani dongja. Ikosan uiatenga. Angna call ka·atgipa bang·a. Sakantikon mitela.